Хәзер экран алдына Благовар районы Троицк авылында тыуып үсеп, әле өгендә Кырым ярым утрауының Симферополь қаласында көнитүче Роза Салауат кызы Усманованы сакырабыз. Матур истәлекле хатты уның якындары язып ибәргән. Дөньябызны ямьләп, ике кызыбыз Гүзәл белән Гөлнара янына иш булып, язның матур көндәренең берсендә һин тудың бәләкәсебез. Был көн бүгенгеләй хәтердә. 1992 елның 24 марты. Тышта кар һавынан йыелган күләүктәр кыйыктан тамсы тама, назлап кына кояш сыгып килә. Ошо илаһи тынлыкты бозып, иртәнге 8дә бер сабый ауга салды. Бәләкәсебезгә Роза дип исем һайланык. Гаиләле иң кесеһе булганга ата-әсәй надына сунып, апайдарына иркәләп кенә үсте бәләкәсебез. Мәктәптә укыган вакытында ла гел алдынгылар рәтендә булды. Республика район конкурсларында катнашып, призлы урындар алды. Урал Батыр эпосының меңәрләгән юлдарын ятлап беренчелек теләй ауланы. Мәктәптең йөҙө кашы ул кызыбыз. 11 класстан һуң Санкт-Петербург қаласындағы кино һәм телевидение университетына укырга инде. Бында ла һынатман Розабыз. Кулына диплом алып, бер ат эшләгәндән һуң кияүбез Гыйрфан Фәйзрахман улы менән матур итеп гаилә корып ибәрделәр. Ике бала Камила исемле кызларына, Тимерхан исемле улдарына гомер бүләк иттеләр. Яньянсәләребез ата-әсәй назына төренеп, иркәләнеп, назланып кына үсеп килә. Әле өгендә Симферополь қаласында тату гомер итәләр. Һөйүп кенә үстергән кызыбыз, туганыбыз 30 яшь тулһа ла, һин безнең өчен әле һаман сабый гына булып калаһың. Әле һаман һинең өчен борсылып, янып яшәйбез. Бүгенге матур көндә ниндәй генә йылы теләктәр теләһәк тә аз булыр төсле. Без һине бик нык яратабыз. Имен һау гына бул, балакаем дип эндәшә һеҙгә ата-әсәйегеҙ. Бүгөн һинең матур тормош байрамың, тыуған көнөң. Ошо күркәм көн уңайынан ихлас күңелдән котлап, дөньяла булган барлык изге теләктәрҙе генә юллайбыҙ. Һаулык, сәләмәтлек, мул тормош, сикһеҙ бәхет теләйбеҙ. Һинең яныңда һәр ваҡыт үҙеңде хөрмәт итеүсе яҡындарың, туғандарың, тоғро дуҫтарың гына булһын. Кияүбеҙ менән татыулыҡта, муллыҡта донъя көтөп, балаларҙы пар итәктә тәрбиәләргә яҙһын. Бүгенге шат көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Сәләмәт бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул һөйөклөбөҙ. Үҙең теләгән барлык изге теләктәрең дә тормошҡа ашһын тип күңел түренә йылған матур теләктәрен һеҙгә Благовар районында йәшәүсе атайығыҙы Салауат Батыр улы, Мәрзиә Яҡшыбайғыҙы Батраевтар, Өфө районында йәшәүсе апайҙарығыҙ Гүзәл, Гөлнара, етнәйҙәрегеҙ һәм уларҙың балалары юллай. Ғәзиздәрегеҙҙең матур теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Бәхеттәргә генә төрөнөп, донъяның сағыу төҫтәрен генә күреп йәшәргә яҙһын һеҙгә. Яҡындарығыҙ фәҡәт һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Yəhənnəmlərgə ısırğan İlama yüreğim yarıma yaralar barber unalar İlama yüreğim yarıma yaralar barber unalar Min yügerem ağır tauğa түҙәм Unuta almayım irkәm Qышҡы буран хәтеремде юйған Һөйөүемде һиңә бүләк итәм Илама йөрәгем ярыһыма яралар барыбер уңалар Илама йөрәгем ярыһыма яралар барыбер уңалар
Сердерді кейфі, хыялдарды